Oedd o'n brofiad reit hwyl i chwarae gemau gyda ysgol Glanadda. Bod wedi gweld gwylliant yn gwaith y plant yn y llyfrau'n yr ysgol. Oedd hi'n brofiad da cael cwarfod â plant Glanadda oherwydd dyma fi'n ei ffrind o'r enw Omar. Mae fo'n 11 oed ac mae o'n wedi symud o Bangladesh i Fangor. Da ni'n gweld o fod wedi o gyfnod byr o gydweithio hefo'n gilydd bod wedi cael effaith positif iawn ar safon a llythrenedd y plant yng Nglanadda. Oedd o'n hwyl achos oedden ni'n dod i nabod yn gilydd drwy wneud gweithgareddau gwahanol, byddwn ni ddim yn cael ei bob dydd. Wel, yn dilyn arolwg gynnon ni mis Mai 2012, mi gawson ni ddwy radd rhagoriaeth yn yr ysgol, oedden ni'n hapus iawn efo. Ac wedyn, yn dilyn arolwg Glanadda wedyn, mi nath y sir adnabod fod yr ysgol angen fwy o gymorth, lly, a mae wedi cychwyn o fano, sef pennaeth addysg y sir yn adnabod y ddwy ysgol ac yn paru y ddwy hefo'i gilydd. So, i fi, un o'r pethau positif i fi oedd bod dilys o fama'n gallu bod yn gefn i mi. Cos pan mae rhywun yn cael yr olwg gwael, mae'r ochr negyddol mae rhywun a be mae rhywun angen i wneud sy'n na bob tro. Lle mae dilys yn gallu bod yn fwy cefnogol, deall sefyllfa yn ysgol i a fi. A efallai gwrando'r cwyn fi a fod. Pan ddoth ysgol OM Edwards a ysgol Glanadda at ei gilydd am y tro cyntaf, dyma ni'n edrych ar gynllun gweithredu ôl arolwg ysgol Glanadda. Ac un o'r argymellion yn y cynllun oedd datblygu safonau'r iaith Gymraeg yn ogystal â'r Saesneg. Pethau sydd wedi gweithio ar gwaith ymarferol sydd wedi cael ei wneud ydy mae Llywodraethwyr Glanadda wedi dod yma. Mae hwnna wedi bod yn fore buddiol iawn. Dyna ni wedi edrych wedyn ar dargedu gwaith disgyblion, deud y gwir, a gweithio gyda disgyblion y ddwy ysgol i godi safonau. Cafon croesio cynnes ynddo ac cafon ni chwarae gemau ac ffeil o ffaith am Fangor a wedyn cafon ni amser chwarae a gêm bêl droed. Wedyn gatho ni yr map yma pam oeddwn ni yn gorau chwilio am pethau o gwmpas yr ysgol a darganfod pethau newydd am yr ysgol a pethau. Ar y plant Glanadda ddod hefo Glanllyn i chwarae gemau, datrys problemau a gweithio fel tîm ac ar y ni ddod yn ffrindiau wrth chwarae gemau fel tîm ac pethau fel yma. Mae'r plant wedyn wedi dangos yma bod gennyn nhw syniadau da fedrwn ni ddefnyddio. Maen nhw wedi bod yn creu dramau bach, maen nhw wedi bod yn creu darnau stynedig. A mae gennyn nhw syniadau penodol y bydden nhw hefyd yn hoffi ddilyn, sef cydweithio gyda awdur, dod at yn gilydd i un man penodol a cydweithio i wella y safonau llynde. Dyn ni wedi bod yn cyfathrebu efo nhw drwy ysgrifennu llythyrau yn Saesneg. Yr rheswm dyn ni'n sgwennu yn Saesneg ydy oherwydd Saesneg oedd ei iaith gyntaf nhw, felly mae yn hawsach i nhw ei deall nhw yn ogystal â gwella ein safonau Saesneg ni. Wel, fel nath Rhys dweud, dyn ni wedi bod yn ysgrifennu This Is Me yn Saesneg iddyn nhw, ond hefyd rydym wedi bod yn creu sgriptiau ar nofel newydd gyffroes Dyn Haf Llywelyn, Diffodd y Seir. Wel, da ni'n gobeithio yn y dyfodol y bydd Haf Llywelyn awdurus sy'n dod o Llanuwchllyn yn rhoi gweithdu ysgrifennu efo ni ag y plant ysgol Glanadda i ni gael datblygu'n sgiliau sgwennu a falle. Wel, da ni'n bod yn cydweithio yn gweithio drwy'r cynllun gweithredol ar olwg a beth sy'n braf i fi ydy bod pethau dilys o pennaeth o Emedws fama yn arolygu hun. So mae'n gallu rhoi yr ochr deall be mae'r arolygwyr angen. Dyma nhw'n gallu trosglwyddo hynny drosodd hefyd i staff yn Glanadda i ddeitho nhw hyn rhaid i chi wneud. Ac un effaith arall ddiddorol ydy bod ni fel dau bennaeth dwi'n meddwl yn gallu rhannu syniadau. Be sydd yn addysgu da, be sydd yn chymod safonau da. Dyna ni fel dau bennaeth wedi cael yr amser i drafod, monitro gwaith, hefyd dod â staff eraill i mewn i'r feddylfryd yma o godi safonau. Er bod y prosiect dal yn mynd i ni flaen genno ni, yn y cyfnod byr da ni wedi bod yn gweithio efo'n gilydd, da ni wedi gweld effaith positif iawn. Bwriad nesaf hefyd
Dyna ni wedi dechrau'r gwaith y tymor yma ydy dod â blwyddyn 3-4 i mewn i'r prosiect. Mae nhw rwan wedi bod wrthi'n sgwennu Gymraeg a'r gobaith wedi cael rhannu'r gwaith yma. Dych chi wedi gweld yr athro blwyddyn 3-4 yn siarad a mae yna frwdfrydedd mawr o'r ochr yr ysgol yma. Wel, yng ngobaith i ydy bod ni'n gallu parhau cydweithio efo OM Edwards. Fod bod nhw'n dod ati ni'n dod ati nhw. So dwi'n meddwl mae'r berthynas gan ni wan yn un sy'n yn datblygu pellach. A dwi'n meddwl hefyd mae'r plant yn dod i adnabod i gilydd. A dwi'n meddwl mae'r cydweithio yna a dod nhw at i gilydd yn rhan hanfodol o'r gwaith.